Hi guys, I'm Jigger Sabio. Og kini nga akong vlog is about welding equipment og welding tools. Ako ang ipaila-ila ninyo og unsa ni og para asa ni. The first is kaning cover all. Sa wala pa mo naka-welding, dapat inyo nang suoton kay protection na sa inyong lawas like anang malagputan mo sa plugs para di mo magkasamad-samad. Nya next kay kaning welding gloves. Need di mo na siya suoton kay usa na pud ni siya nga protection sa imong kamot nga para dili magarbihan sa init ug para dili ka masamad kung nay malagpot nga baga sa imong kamot kay na kay gloves. Yang sunod mao ni siya ang welding helmet. Mao na siya imo protect sa atong naong that time nga mag-welding ta nya nay malagpot-lagpot sa atong nang mao na siya imo protect para dili mapiksa na taong naong dili masamad. Nya kanang glass niya sa tunga mao na dark glass. Unya kanang dark glass para na sa atong mata para ig mag-welding na ta dili sulaw ug dili sakit sa mata. Mao na siyang gitawag siya og dark glass. Nya kini siya mao na siya ang welding mask. Usa sa di siya ka protection para sa atong ilong para di ta kahigop og aso sa rod kay makadaot. Nya next kay kaning steel to. Usa sa din siya nga protection para sa tiil. Kay og pananglitan mahulugan og metal imong tiil dira maunsa kay kaning steel to gahi siya para pud ni siya dili ka matunok pareha ng lansang or unsa pa. Yang sunod mao na siya ang rod. Mao na siya ibala sa welding machine. Ibutang ni siya sa electrode holder. Mao na siya ang electrode or rod. Yang sunod guys mao na siya ang welding shaping hammer. Gamiton nimo ni siya iguman nimo welding kay kini siya para sa plugs. Iguman nimo welding imong dukdokon gamit ani para matangtang ang plugs og limpyo tan-awon. Yang sunod mao na siyang steel brush. Iguman nimo dukdok gamit ang welding shaping hammer. Kani ang isunod. I-brush na nimo maayo para matangtang ang mga plugs nga gagmay. Unya kini siya mao na siya gitawag og tong. Gamiton nimo na siya kung naa kay init nga metal or unsa pa na nga init nga di nimo makuptan. Mao na siya imong gamiton. Imuha ra ng i-clip. Yang sunod mao na siyang grinder. Mao na siya gamiton para limpyo sa mga metal. Pareha nang masayop ka sa imong pag-welding. Yang bati kay tan-awon maong mag-usab ka. Imuha ginang grinderan para masinaw balik ug usa ka mag-welding og balik. Ug kana iyang bala pwede nimo na ilisan og pang-cutting. Ang tawag ato nga bala is cutting disc. Mao imong gamiton para putol sa mga metal. Ug kani siya usa pud ni nga protection sa imong mata. Mao na siya gitawag og goggles. Sa wala pa ka nang kasugod og grind, imuha ginang suoton protection para dili mapiksan imong mata kay sakit ka ng pisik sa grinder ug makadaot pa sa imong mata. Nya sunod kini siya mo na siya C-clamp. Gamit gyapon ni sa imong pag-grind kay diri nimo palugpitan ang imong metal para dili malagpot i-grind nimo. Nya sa pagtawad nimo anak kinahanglan gyud hugot kaayo para sure ka nga dili malagpot kay usa na ka delikado kung malagputan ka sa metal. Ug mao ra to guys. Thanks for watching.